Нӕ республикӕйы дарддӕр кусынц федералон программӕтыл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ цалцӕггонд ӕмӕ арӕзт цӕуынц социалон-культурон ӕмӕ спортивон бӕстыхӕйттӕ. Ахӕм спортивон бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕ ӕрӕджы кӕронмӕ фесты Елхоты. Уым иу афӕдзмӕ фӕзынд ног спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой 2017 азы. Уӕд Елхоты цӕрджытӕ хъуыды дӕр нӕ кодтой, ахӕм егъау бӕстыхай сын кӕй сараздзысты, ууыл. Стыр куыст цыд Кировы районы хицауады рдыгӕй дӕр. Сӕйрагдӕр у уый, ӕмӕ ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕн сӕ бон у бацӕуын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕм ис, ахӕм бынатмӕ. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастам. Нӕ къухы радта уыцы хъару йӕм радта ӕмӕ сарӕзтой сӕрмагондӕн Зелимханы фырт Вячеслав Битарты, уый руаджы. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Район сын бузныг зӕгъынц, что ӕгайтдӕр ма мӕн ахӕм хорздзинад кӕстӕртӕ, сывӕллӕттӕ сарӕзтой ӕви. Раздӕр хъӕуы сывӕллӕттӕ сӕхи ирхӕфстой Елхоты фыццӕгӕм скъолайы. Скъоладзаутӕ-иу тыхстысты, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сын кӕй нӕй, ууыл. Ныр сӕ бон у спорты уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм хизын, стӕй ма се нӕниздзинадыл дӕр бакусын. Уыимӕ ма хъӕуы цӕрджытӕн цӕттӕ сты комплексы сӕрмагонд бынӕттӕ скӕнынмӕ дӕр. Тренертӕ цӕттӕ сты фӕткӕвӕрд саразынмӕ, цӕмӕй адӕм спорткомплексмӕ цӕуой, уый тыххӕй. Уыимӕ ма сын сӕрды фӕзынд фадат футболон фӕз саразынӕн. Уый дӕр уыцы федералон программӕйы фӕлгӕты. Ныр Елхотмӕ цӕуынц сыхаг хъӕуты сывӕллӕттӕ дӕр. 1000 адӕймаги заниматься кӕнынц физической культурӕй ӕмӕ конкретно спортом. Зӕгъӕм, футболӕй, баскетболӕй, тхэквондойӕ, стӕй дзюдойӕ, волейбол, естественно, профилирующий у. Ӕмӕ дзы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ заниматься кӕнынц, сӕхиуыл кусынц.